Пысӑк ӗҫ тунӑ хыҫҫӑн тулли кӑмӑлпа уявра савӑнасси чӑвашсен ламран лама куҫса пыракан ырӑ йӑли. Ҫурхи ака-суха вӗҫленсен ытти ӗҫ пуҫланиччен сывлӑш ҫавӑрса ямалла тӑван хурӑнташпа, кӳршӗ-аршӑпа, ял-йышпа Акатуйра савӑнать пирӗн халӑх. Ҫӗртме уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче чылай районта уявсем кӗрлерӗҫ. Ҫурхи ӗҫсем вӗҫленнӗ ятпа чутайсене тата тӑвайсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Хӗрлӗ Чутайра уяв Ҫӗнтерӳ тӳремӗнче иртрӗ. Кунта суту-илӳ речӗсем, ал ӑстисен ярмӑркки, ял тӑрӑхӗсене сӑнлакан картишсем вырнаҫтарнӑ. Пушӑ вӑхӑтра ал ӗҫӗ тӑвакан кашни ялтах пур. Зоя Ярабаева 72 ҫулта пулин те пур уява та хутшӑнма тӑрӑшать. Вӑл ытларах ҫӑм арлама кӑмӑллать. Ҫак ӗҫе ҫамрӑксене те явӑҫтарать. Ытти ҫулсенче илере вӑрманта тӑваттӑмӗччӗ те, ай тӑрлаттӑра. Тата лайӑхрах илтетчӗ совхозра. Вӗрентет. Пӗр кин пӗлет ман килте, хӗрача ытлах тытсах каймасть. Йӳтӗшкассинче пурӑнакан Надежда Жижайкина та пурнӑҫра чун киленӗҫӗ тупнӑ. Вӑл кивӗ япаласенчен темӗн те ӑсталама пултарать. Килте вот каҫхине ҫыхса ларап ҫаннӑшкел пустуй ларасран. Кровать патне те сарса хума лайӑх, ачасене те вӗрентме лайӑх. Атте-аннесем ҫыхатчӗҫ малтан, халь хамӑр ҫыхатпӑр. Халь внучкӑсене вӗрентме пулать. Пулӑ хурт-хӑмӑр ӗрчетекенсем хӑйсен юратнӑ ӗҫӗпе паллаштарчӗҫ. Хисеплӗ хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа тата чӑваш юррисемпе кӗтсе илчӗҫ. Акатуй кӑҫал Раҫҫей кунӗнче иртнӗрен сцена ҫинче Раҫҫей гимнӗ янӑрарӗ. Чӑваш ҫӗрӗҫченне хавхалантарма алран кайми аки-сухие те шӑрантарчӗҫ. Ҫак кун ӗҫре палӑрнисемпе танах вӗренӳре, спортра, обществӑлла пурнӑҫра аван ӗлкӗрсе пыракан шкул ачисене те чысларӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Раҫҫей кунӗнче 14 ҫул тултарнӑ ҫамрӑксене паспорт тыттарчӗҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Иван Михопаров ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлеме ҫӑмӑллансах пынине, ҫӗнӗ техника пулӑшнине пӗлтерчӗ. Техника паркне 19 миллион тенкӗлӗх ҫӗнетрӗмӗр. Кӑҫал 5 уйӑхра ҫӗнӗ техника туяннӑ 43 миллион та 100 пин тенкӗлӗх. Эпир пӗр ҫул та 5 уйӑхра хуҫалӑхри районти хуҫалӑхсен паркӗсене 62 миллион ҫурӑлӑх ҫӗнетрӗмӗр. Тӑвай районӗнче те чӑваш халӑхӗн историйӗ пирки чаплӑ представлени хатӗрленӗ. Кунта ҫӗр ӗҫченӗсем те, Сӑр хӳтӗлев чиккине тӑвакансем те, регион аталанӑвӗ те, пирӗн пуласлӑх ачасем те. Тӑвайӗнчи Альт спорт комплексӗн стадионӗнче ял хуҫалӑх техникин куравне йӗркеленӗ. Кунтах Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗн Геннадий Козловӑн картинисемпе, районти ал ӗҫ ӑстисен илемлӗ япалисемпе паллашма пултарчӗҫ. Ачасем те, аслисем те вӑйӑ картине тӑчӗҫ, хаваслӑ юрӑ пурне те пӗрлештерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Павел Леритков.